The social web is everything you hear about on the news and on TV and on the radio it's Twitter it's Facebook it's Beebo it's YouTube and it's all of these platforms where people um go for a bit of fun but they also go to do a bit of business as well so probably I don't know there are millions of people who are involved in social networks So what we do with the website is we connect all of these social web all of these social networks to the website so we create streams into websites and we create links out of the website so it drives traffic and it drives search engine ranking as well. Well it's quite easy really in as much as um there are thousands upon thousands of small businesses and small builders who employ one, two, three or four people. Now as more and more micro businesses uh, come come into play uh, more and more of them are wanting to get online generally speaking what the small builder does and what my client did was to to buy a DIY website kit and put quite a lot of time and effort and work into that but find that it wasn't ranking in the search engines quite a nice looking website but not getting found so now that we've uh, optimized that website and redesigned it for him he is getting found in, uh, for, in local searches and getting more business for his um, for his business simply by being found on the first page of Google in in order of trying to drive traffic to a particular niche the, the the people within that niche the prospects within that niche hang out in particular places they might hang out on Facebook or on Twitter or on Bebo, and they may well be in niche social networks what we do is do a little bit of research to find out where the prospects hang out online and then we connect the websites and the content to those uh, niche niche networks and we just get um, we get the client into conversation and we get uh, traffic moving in and out of the niche networks for instance um uh, selling online isn't about uh, selling it's about having a conversation it's about engaging with people so that we're getting to know them when we get to know people and they gain an interest in us they want to know about us so they follow our links they visit our website and in the future when they um, when the people that we've been having a conversation with say for instance for my uh, build for my roofing client uh, they don't want a new roof today and they haven't got a leaking roof today but when they have they come to Andrew because um, they know him they've conversed with him and now there's trust the trust comes from a, a, few different angles, if you like. Firstly, the content on your website is all important. So when people arrive at your website, your website is the tool, it's the hub of your marketing. People will read your blogs and they'll read your content. And if the content is good, and if it's sincere, a trust starts to build. And then when you're creating communication in the social networks, then that trust is, is, is accelerated, if you like. So when we enter into conversation without trying to sell and when questions are raised about our uh, expertise and we answer those questions then the trust and the authority builds even further. So it's not possible if you like to build um a website and connect it to social media and connect it to the other networks and expect the business to pouring overnight. It doesn't work like that. It can take weeks months and even years to build up authority on the web but there has to be a starting point and that has to be from a point of quality how do we build um reputation online i think that uh, the strategy that i use that works is if you imagine a website is a hub it's the center of your online marketing universe surrounded by that hub you've got things like facebook and twitter and bebo and youtube and other social networks so we connect our website and our content to these social networks now when we communicate in and out of our website via these social web networks which are all interconnected via the tools that we create then the subject that we are discussing attracts people who are interested in that subject so the keywords that we use the optimization that we use attracts other people who are either interested in or also work in that arena so it's almost like a, a magnetic effect but you have to have the right tools you have to be connected in the right places and then the magic simply happens because of search engine optimization keywords and interaction with other people in that genre